since morning. Are you sure say this one go work? What is going on now? But the thing is, Don't be saying negative. I have to say it, what I'm saying here is, So just calm down first. Oh yes. Good morning, sir. Oh yes, what are you talking about? Good morning, sir. Good morning, good morning. How are you? I'm fine, thanks. Right. Oh yes, what are you talking about? Good morning, sir. How are you? I'm fine, sir. How are you doing? Please take off your bag now. Why you Ah, una calm down, sir. Take your bag. Okay, una come for the interview. Yes, sir. Where you come from? Fasco Gadama. Fasco Gadama. Yes, sir. What are you talking about? You, where you come from? Sorry, me? Your, no be you dey find work. Is that really necessary? I mean, you dey find work. You come interview. Abeg, abeg, You dey interview me again. Panya. You come from Panya. No wonder you dey behave like Panya people. Panya. Panyanya. Hey! You. How many pikin wey you born? Sir, for what? I say how many pikin wey you born? Seven. Jesus is Seven children na you born. Yes, sir. And you dey come find work. I no go find work. My children no go eat. Madam, wetin you wan use work do? Ah, abeg, I need. Seven pikin for this Nigeria, wey Nigeria be. Oga, you know me, I don't do abeg. He shock you. Make una go outside for like 5 minutes. I'll get back to you. You understand what I talk about, right? Sir, it's not something you just Make una obey instruction. Oh, instruction. Una dey behave like this. Just too much. Okay. Can you imagine? Like, seriously? Just look at his eyes, dey tell me, I don't know. My God. What this one for one thousand? Ah! Oga, abeg, wake up. Ah, yeah. Oh, you say you no even follow. Sorry, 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 no vex. Oga, is this the 5 minutes? Like, you wanted to sleep, you should have just told us. Outside. So, this one wey una dey find now, eh? Okay. For Nigeria, people wey dey live for Nigeria already, they don already dey work. But we never dey work. Because as you dey waka for Nigeria, wey you dey do everything wey you dey do, na work. Can you imagine? How, sir? Una don already dey work before una come find this work. Wow. Are you serious? If we dey work, we no go come find work. Wetin I dey try talk now be say, as una dey like this, una don already dey work. How? Ayé mi. The work wey una dey find, una don see am. How? Serious? Na Nigeria una dey, una dey work. These people, una no understand wetin I dey talk. Which kind of African una be? I no dey understand this man now. Oga, wetin you dey talk? I no understand. So wetin I mean now be say, work no dey. Sir, tell us exactly what you're trying to say. Like, we don't understand. You just wasted our time. And now you're trying to, like, go corner, go corner, go straight to the point. That is it that there is no work or what? I don't understand. Sir, wetin me I want now? I don't understand. Na work me I want. Sir, I don't understand. Like, I don't understand. I don't understand. What are you saying? Hey, Oga, please stop all this. Please, don't talk again. What's the meaning of this? Which kind of applicant una be? Just position yourself. What are you even saying? Oga, are we children? Because I keep quiet. Hey, Oga, give me work. When I work, I wan work. Wetin happen? You don dey work already now. How? Oga, no be say you don dey which one is you don dey work already? Oga, I no wan hear. Because we never change am for you. I no wan hear. No, shey because we never change am for you. Abeg, stop all this one now. This person come be this one. Can you imagine? You have to say, I really begin again. Abi you no see o? Abi you no see o? Una don dey work already. Abi you come now, abi? Wait. See, no people just dey. You say why? Just look at him. Applicant, applicant wey una be. What is applicant? Make I beat this man. What is applicant? African. African. No try am again o. Madam, it's okay, it's okay. See your face like toilet brush. You see this kind of yeye wey you get. Don't do, don't do, don't do. God go give us another one. I no want make you give me. No, madam. Wetin you do, eh? God go judge you. Look at your face like toilet brush. Na we do mistake. After I don waste our time. Na the wrong office we come. No, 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 no. See, no let me change am for you. Calm down. Calm down. Go, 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 go. Na the wrong place. You no see the man face sef. E don do, don do. So you can see the anger, you can see the frustration in the eyes of these ladies coming to look for a job, and they got no job. Because if actually they had a job, or I gave them the job they came to look for, they would have left here in peace and not in anger. So I want the government to do something about this. Too many jobless youth in the town. It's high time we do something about it.